እንደምን አላችሁ ውድ ተማሪዎች። በዛሬው ዕለት የምናየው 11ኛ ክፍል የኬሚስትሪ ትምህርት ዩኒት ዋንን ጥያቄዎችን አብረን እንሰራለን። ዩኒት ዋን አቶሚክ ስትራክቸር ኤንድ ፔሪዮዲክ ፕሮፐርቲስ ኦፍ ዘ ኤለመንት ይላል። ስለዚህ እዚህ ቶፒክ ላይ በአጠቃላይ 160 ጥያቄዎችን አዘጋጅተናል። እነዚህ 160 ጥያቄዎች እዚህ ዩኒት ዋን ላይ ብቻ የተዘጋጁ ለኢንትራንስ ኤግዛም እንዲሁም ደግሞ ለክፍላቸው የፈተና ዝግጅት በአጭር ጊዜና በቀላሉ እንድትዘጋጁ የሚያግዙ ጥያቄዎች ናቸው። ኬሚስትሪ ብቻ ሳይሆን ያው ሌሎች የትምህርት አይነቶችንም እንደ ፊዚክስ፣ ባዮሎጂ ከ9ኛ እስከ 12ኛ ክፍል ያሉ የትምህርት አይነቶችን እያዘጋጀን እንገኛለን። እነዚህንም እዚሁ የዩቲዩብ ቻናል ላይ መከታተል ትችላላችሁ። ለዚህ የዩቲዩብ ቻናል አዲስ ከሆናችሁና ሰብስክራይብ ካላደረጋችሁ ሰብስክራይብ ያደርጋችሁ ቤተሰብ ሆኖ አብረን እንቀጥላለን። ጥያቄዎቹን በመጽሐፍ መልክ አዘጋጅተናል። አጋዥ መጽሐፍ ማለት ነው። መጽሐፉ ጥያቄዎቹን ከነ መልስና ማብራሪያ ጋር የያዘ ጥያቄዎቹን ከፊት ለፊት ከጀርባ ደግሞ በቂ መልስ እና በቂ ማብራሪያ ያለው ሾርት ኖት ያለው መጽሐፍ አዘጋጅተናል። ይህንን አጋዥ መጽሐፍ በፒዲኤፍ ወይም በሶፍት ኮፒ ማግኘት ከፈለጋችሁ እዚህ ጋር በተቀመጡት አድራሻዎች ጻፉልን። ለአሁኑ ወደ ቶፒኩ እንለፍ። ነምበር ዋን who first proposed the idea that matter is composed of tiny indivisible particles called atoms? አርስቶትል፣ ዲሞክራተስ፣ ጆን ዳልተን፣ ጄጄ ቶምሰን። ቢ ዲሞክራተስ ነው። ዲሞክራተስ የመጀመሪያው አይዲያ ስለ አባውት ማተር ማለት ነው ምንድነው ያለው? ታይኒ ኢንዲቪዚብል ፓርቲክል አተም ይባላል ብሎ ፕሮፖዝ ያደረገልን ፍሮም ከ460 እስከ 370 ቢሲ የነበረ ሳይንቲስት ነው። ሶ ዲሞክራተስ ይባላል ማለት ነው። To which of the following postulates the Dalton's atomic theory is still accepted in the modern atomic theory? A. Atoms are indivisible and indestructible. B. All atoms of a given element are identical in mass and properties. C. Atoms combine in simple whole number ratios to form compounds. D. Atoms of one element cannot be converted into atoms of another element. C. Atoms combine in simple whole number ratios to form compounds. ይሄ የዳልተን አቶሚክ ቲዎሪ አሁንም በሞደርን ቲዎሪ ላይ አፕላይ እየተደረገ ያለ ነው። while modern atomic theory has revised some Dalton's postulate such as atoms being indivisible የሚለው ማለት ነው። አንዳንዱ ምን ተደርጓል? ኢምፕሩቭ ሪቫይዝ የተደረገ ቢሆንም እንኳን the idea that atoms combine in simple whole number ratio remains valid ማለት ነው። ይሄኛው ፖስቱሌት እዚህ ሲ ላይ ያለው ፖስቱሌት አሁንም ቫሊድ ነው ማለት ነው። 3 what is the mass of oxygen in 10 gram of water? A 8.88, B 1.12, C 6.66, D 5. A 8.88. okay, so water consists of 88.8% ወይም 88.8%. 88.8% ኦፍ ምን ኦክሲጅንን ባይማስ ይዟል አይደል? ወተር ይህን ያህል ፐርሰንት የኦክሲጅን ነው ማለት ነው። ሶ ዘ ማስ ኦፍ ኦክሲጅን ኢዝ ኢኳልስ ቱ 0.88 ታይምስ 10 ግራም ስንት ይሆናል ማለት ነው? ይሄኛውን ወደ ቁጥር ስንቀይረው 0.888 ይሆናል ታይምስ ስንት ነው? 10 አይደለ? ስለዚህ 8.88 ግራም ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ this is the mass of oxygen in water. For the law of multiple proportions states that A. matter cannot be created or destroyed in a chemical reaction. B. a given compound always contains the same proportions of elements by mass. C. elements can combine in different ratios to form different compounds. D. atoms of one element cannot change into atoms of another element. C.
ኤሌመንትስ ካን ኮምባይን ኢን ዲፍረንት ሬሾስ ቱ ፎርም ዲፍረንት ኮምፓውንድስ። ይህ መልቲፕል ፕሮፖርሽን ስቴት ይባላል ማለት ነው። ኦኬ ዘ ሎ ኦፍ መልቲፕል ፕሮፖርሽንስ ስቴትስ ዛት ዌን ቱ ኤሌመንትስ ፎርም ዲፍረንት ኮምፓውንድስ ዘ ማስስ ኦፍ ዋን ኤሌመንት ዛት ኮምባይን ዊዝ ፊክስድ ማስ ኦፍ ዘ አዘር አር ኢን ሲምፕል ሆል ነምበር ሬሾስ። 5 what was the major conclusions of J.J. Thomson's cathode ray tube experiment? A. Atoms have a dense nucleus. B. Electrons are negatively charged particles. C. Protons are present in the nucleus. D. Neutrons have no charge. B. Electrons አር ኔጌቲቭ ቻርጅድ ፓርቲክልስ ነው የጄጄ ቶምሰን ካቶድ ሬይ ቲዩብ ኤክስፐሪመንት የሚባለው። ኤሌክትሮኖች ኔጌቲቭ ቻርጅድ ፓርቲክል እንደሆኑ ዲስከቨር የተደረገበት ነው። ሶ ቶምሰን ዲስከቨርድ ዛት ካቶድ ሬይስ ኮንሲስት ኦፍ ኔጌቲቭ ቻርጅድ ፓርቲክልስ። እነዚህ ኔጌቲቭ ቻርጅድ ፓርቲክልስ ምን ይባላሉ? ኤሌክትሮንስ ሊዲንግ ቱ ዘ ዴቨሎፕመንት ኦፍ ፕለምበሪንግ ሞዴል የሚባል ዴቨሎፕ የተደረገበት ነው። 6 what value did Robert Millikan determine in his oil drop experiment? A. Charge of electron, mass of the proton. C. Mass to charge ratio of the electron. D. Charge of the proton. Charge of the electron. Okay. Millikan's experiment measure the charge of the electrons. The charge of electrons negative 1.6 times 10 the power of negative 19 C ማለት ነው። ኦኬ which was later used to determine its mass. 7 which of the following is not a fundamental law of chemistry? A. Law of conservation of mass. B. Law of definite proportions. C. Law of relativity. D. Law of multiple proportions. C. Law of relativity. This is not the fundamental law of chemistry. ይሄ law of relativity ያው ፊዚክስ ላይ ያለ ነው አይደለ? በአልበርት አንስታይን ፕሮፖዝ የተደረገ ሎው ማለት ነው። ሶ ፋንዳሜንታል ሎው ኦፍ ኬሚስትሪ ኢንክሉድስ ሎው ኦፍ ኮንዘርቬሽን ኦፍ ማስ የሚባል አለው፣ ሎው ኦፍ ዴፊኒት ፕሮፖርሽንስ ኤንድ ሎው ኦፍ መልቲፕል ፕሮፖርሽንስ ይባላሉ ማለት ነው። እነዚህ ሶስት ሎውስ ፋንዳሜንታል ሎው ኦፍ ኬሚስትሪ ይባላሉ። 8 the mass to charge ratio of the electron was first determined by A. Ernest Rutherford, J.J. Thomson, Robert Millikan, Niels Bohr. B. J.J. Thomson ይሄ ማስ ቱ ቻርጅ ሬሾ ኦፍ ኤሌክትሮን በጄጄ ቶምሰን አማካኝነት ነው ፕሮፖዝ የተደረገው ማለት ነው። ኦኬ ዲተርማይን የተደረገው ሶ ጄጄ ቶምሰን ዲተርማይን the mass to charge ratio of the electron but he could not measure the mass or charge separately ለየብቻው እንትን አላለም። 9 which fundamental laws is illustrated by the decomposition of water always yielding hydrogen and oxygen in the 11.2 to 88.8 mass ratio. A. Law of conservation of mass. B. Avogadro's law. C. Law of multiple proportions. D. Law of definite proportions. D. Law of definite proportions ይባላል። So the law of definite proportions states that the compound always contains the same elements in a fixed proportions by mass ማለት ነው። ይሄ ምን ማለት ነው? ይሄኛው ኢን ዋተር ማለት ነው። የሃይድሮጅን እና የኦክሲጅን ሬሽዮ ስንወስድ 11.2 to 88.8 ማለት ነው። ሶ ዚስ ኢዝ ዘ ሬሽዮ። ሶ ወተርን ሃይድሮጅን እና ኦክሲጅን ወተርን ለመፍጠር ማለት ነው የእነዚህ አይነት ሁል ጊዜ እንደዚህ አይነት ሬሽዮ አላቸው ማለት ነው። ሁል ጊዜ 11 ለ88 የሚሆን ነው። ይሄ ሎ ኦፍ ዴፊኒት ፕሮፖርሽንስ ይባላል ማለት ነው። ምክንያቱም ማንኛውም ኮምፓውንድ
የሚፈጠረው ፊክስድ ፕሮፖርሽንስ ባይ ማስ ስለሆነ ማለት ነው። ስለዚህ ይሄኛው ሁል ጊዜ አይቀየርም። ቴን the discovery of the nucleus I mean neutron is created to A. J. J. Thomson, Ernest Rutherford, James Chadwick, Niels Bohr. C. James Chadwick. Okay, the James Chadwick discovered the neutron and ምንድነው ኒውትሮን and subatomic particles present in the nucleus ውስጥ ሰብአቶሚክ ፓርቲክልስ ከሚባሉት አንዱ ኒውትሮን እንደሆነ ዲስከቨርድ ያደረገ ነው ጄምስ ካድዊክ ማለት ነው። 11 Rutherford's gold foil experiment demonstrated that A. Electrons are embedded in the positive sphere. B. Atoms have a dense positively charged nucleus. C. Atoms are indivisible. D. Atoms are mostly filled with electrons. B. Atoms have a dense positively charged nucleus. Okay. This is the gold foil experiment በራዘርፎርድ አማካኝነት ሾው የተደረገ ማለት ነው። ሶ ራዘርፎርድስ ኤክስፐሪመንት showed that most of the atoms mass is concentrated in the small dense nucleus። ስለዚህ ሞስት ኦፍ የአተም ማስ ሴንተር ላይ ነው ያለ አለ። ሴንተሩ ምን ይባላል? ኒውክለስ ይባላል። ስሞል እና ዴንስ የሆነ ማለት ነው። ይሄኛው ዩዚንግ ዘ ጎልድ ፎይል ኤክስፐሪመንት ዲሞንስትሬት የተደረገ ነው። 12 the modern atomic theory differs from Dalton's atomic theory because it states that A. atoms are indivisible. B. atoms of the same element have identical masses. C. atoms have a complex internal structure. D. atoms cannot form compounds. C. atoms have complex internal structures. So modern atomic theory recognizes that atoms are divisible and contain ስለዚህ ሞደርን ላይ አተምስ ማንን ይዟል? ፕሮቶን፣ ኒውትሮን እና ኤሌክትሮንስ የሚል ስላለው ማለት ነው። 13 what is the charge to mass ratio E/m of the electron determined by J. J. Thomson? A. negative 5.6 times 10 to the power of negative 12 Gc over C kilogram per C. B. negative 1.6 times 10 to the power of negative 19. C. 9.109 times 10 to the power of 31 kilogram. D. 1.67 times 10 to the power of negative 27 kilogram. A. negative 5.686 times 10 to the power of negative 12 kilogram per C ማለት ነው። ኦኬ the J. J. Thomson's experiment determined the ratio of the mass of an electron to its charge ማለት ነው። C የሚለው ቻርጅ ነው። ኦኬ so but he could not determine the mass or charge separately ማስ እና ቻርጅን separately ሳይሆን ሬሾዋቸውን ዲተርማይን የተደረገበት ነው ይሄ ማለት ነው። 14 if an element has 3 naturally occurring isotopes with atomic mass of 10, 11 and 12 which of the following is most likely the average atomic mass? 10.5, 11, 11.5, 12. B 11 okay 11. The average atomic mass depends on the relative abundance of the isotopes. So if isotope is 11, the most abundant the atomic mass will be close to 11 ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ 15 what is the significance of Rutherford's experiment in atomic structure?
ኤ ፕሮቫይድ ዛት አተምስ አር ኢንዲቪዚብል፣ ቢ ዲስከቨርድ ዘ ኤሌክትሮን፣ ሲ ሌድ ቱ ዲስከቨሪ ኦፍ ዘ አቶሚክ ኒውክለስ፣ ዲ ኤክስፕሌን ዘ ፎቶኤሌክትሪክ ኢፌክት። ሲ ሌድ ቱ ዲስከቨሪ ኦፍ ዘ አቶሚክ ኒውክለስ። ኦኬ ራዘርፎርድስ ይሄ ጎልድ ፎይል ኤክስፐሪመንት ያልነው ቅድም ማለት ነው። ዴንስ እና ኮንሰንትሬትድ የሆነ ሴንተር የምንለው ኒውክለሱን የያዘ ፖዘቲቭሊ ቻርጅድ የሆነ ሰራውንድድ ባይ ኤምፕቲ ስፔስ ብሎ ዲስከቨር ያደረገው ነው ማለት ነው። 16 which of the following best describes radioactivity? A. The emission of photons from an atom's electron cloud. B. The ability of an atom to absorb neutrons and remain stable. C. The attraction between electrons and photons in an atom. D. The spontaneous emission of particles or and radiation from unstable atomic nuclei. D. The spontaneous emission of particles or radiation from unstable atomic nuclei. Okay. So radioactivity occurs when unstable nucleus emits alpha, beta or gamma radiation as it decays into a more stable form. 17 which type of radioactive radiation consists of high energy photons with no charge? Alpha rays, beta rays, gamma rays, neutron emission. C. Gamma rays. Okay, gamma rays are high energy electromagnetic radiation that carries no charge and is not reflected by ኤሌክትሪክ ኦር ማግኔቲክ ፊልድ ማለት ነው። ይሄ ጋማሬ የሚባለው ከዚህ ካሉት ውስጥ ሃይ ኢነርጂ ፎቶን ያለው ነው ዊዝ ኖ ቻርጅ ማለት ነው። 18 which statement about alpha particle is correct? A. They have a charge equal to that of an electron. B. They are identical to helium nuclei. C. They are negatively charged and emitted from the nucleus. D. They are unaffected by electric and magnetic field. B. They are identical to helium nuclei. Okay. The alpha particle የሚባሉት consists of 2 protons and 2 neutrons making them identical to the helium nuclei. 19 the Rutherford's gold foil experiment. What was the most significant observation? A. Alpha particles were deflected a large angles or even bounced back. B. All alpha particles passed through the foil without deflection. C. Electrons were ejected from gold atoms. D. The gold foil emitted beta radiation. A. Alpha particles were deflected at a large angles or even bounced back. Okay, so some alpha particles were deflected at large angles or bounced back, leading Rutherford to conclude that atoms has dense positively charged particles ማለት ነው። ይሄ የራዘርፎርድስ ጎልድ ፎይል ኤክስፐሪመንት አንዱ እንትን ነው ማለት ነው። ይሄኛው ዲፍሌክት ያደርጋል ላርጅ አንግል አት ላርጅ አንግልስ፣ ምክንያቱም ዲፍሌክት የሚያደርገው ኒውክለስ ዴንስ ስለሆነ ማሳለፍ ስለማይችል በውስጡ ማለት ነው። ቴኒ what did Rutherford's experiment demonstrate about the atomic structure? A. Atoms consist of electrons embedded in a positively charged cloud. B. Nucleus is small, dense and positively charged. C. Electrons are located in a fixed orbits around the nucleus. D. Neutrons contribute significantly to the charge of an atom. B. The nucleus is small, dense and positively charged የሚል ነው ማለት ነው። ኦኬ
21 who discovered the neutron? Ernest Rutherford, J.J. Thomson, James Chadwick, Niels Bohr. C. James Chadwick. Okay, that James Chadwick discovered the neutron in 1932, studying the radiation emitted when the Berlin was bombarded with the alpha particles. 22 what is the relative charge of neutron? +1 -1 -2 0 ዜሮ አይደለ? ኒውትሮን ዜሮ ነው፣ ቻርጅ ለስ ነው ማለት ነው። ኦኬ ኒውትሮንስ አር ኒውትራል ፓርቲክልስ ዊዛውት ኖ ቻርጅ። ኦኬ ኮንትሪቢዩቲንግ ኦንሊ ቱ ዘ ማስ ኦፍ ዘ አተም። ለኒውትሮን ኮንትሪቢዩት የሚያደርገው በቻርጅ ሳይሆን በማስ ነው ማለት ነው። 23 what is the atomic number of an element that has 24 protons? 12 24 48 0 B 24 okay 24 the atomic number Z is equal to number of protons in the nucleus ማለት ነው። ኦኬ ይሄ አቶሚክ ነምበር እና ፕሮቶን ኢኳል ናቸው ማለት ነው አይደል? 24 if an atom has an atomic number of 16 and mass number of 32 how many neutrons does it have? 16 32 48 8 A 16 okay 16 because number of neutron ለማግኘት ምንድነው የምናደርገው? ማስ ነምበር ማይነስ ማስ ነምበር ማለት ኤ ነው አይደል? ሶ ማስ ነምበር 32 ነው ማይነስ 16 አቶሚክ ነምበር ማለት ነው። ስለዚህ ኒውትሮን 16 ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ 25 which of the following isotopes has the highest number of neutrons? 14C 12C 13C 16O D 16O okay this 16O number of neutrons ምንድነው የምናደርገው? ማስ ነምበር ማይነስ አቶሚክ ነምበር አይደለ? ስለዚህ ይሄ 14 የሚለው 14 ማይነስ 6 8 ኒውትሮን ማለት ነው። ይሄኛ ደግሞ 12 ማይነስ 6 6 አይደለ? ይሄኛ ደግሞ 13 ማይነስ 6 7 ኒውትሮንስ ማለት ነው። እነዚህ ኒውትሮንስ ናቸው። 16 ማይነስ 8 26 which of the following isotopes of silver contributes more to its atomic mass of 107.8 A7 107 Ag or silver 109 both contribute equally. D cannot be determined. A 107 has higher natural abundance ስንት ፐርሰንት? 51.8% ዛን 109 ከሚለው የተሻለ ነው ማለት ነው። ይሄ 109 ሲሊቨር 48% ኦፍ ከአጠቃላይ ካለው ማለት ነው። ኦኬ 27 if an element has isotopes with mass number of 10 and 11 the average atomic mass is 10.8 mu. Which isotope is more abundant? A isotope with mass 10, B the isotope with mass 11, C both are equally abundant, D cannot be determined. B isotope mass with mass 11. Okay, since the average atomic mass 10.8 is closer to 11 አይደል? the isotope with mass 11 is more abundant ይሆናል ማለት ነው። 28
which element has 4 naturally occurring isotope and contains 24 proton in its nucleus? Magnesium, iron, nickel, chromium. The chromium. The chromium has an atomic number of 24, meaning it contains 24 protons in its nucleus. 29. Which of the following best explains why different isotopes of an element have different mass numbers? A. They have different numbers of electrons. B. They have different number of protons. C. They have different number of neutrons. D. They have different atomic numbers. C. They have different number of electrons. Okay. Isotopes of the element have the same number of protons but different number of neutrons. ስለዚህ ዲፍረንት ነምበር ኦፍ ኒውትሮንስ ካለ ሊዲንግ ቱ ዲፍረንት ማስ ነምበርስ ማለት ነው። ኒውትሮንስ የተለያየ ከሆነ ማስ ነምበሩም የተለያየ ይሆናል ማለት ነው። 30 which of the following correctly describe the mass of proton relative to electron? ፕሮቶን እና ኤሌክትሮን ሲነጻጸሩ ማለት ነው። ማስ ኦፍ ፕሮቶን ኤንድ ኤሌክትሮን A proton is about 1840 times more massive than an electron. B. A proton and an electron have equal mass. C. A proton is about 10 times more massive than an electron. D. An electron is more massive than a proton. A. Proton is about 1840 times more massive than electrons ማለት ነው። ከኤሌክትሮን በዚህ ያህል ይበልጣል ማለት ነው። that means the mass of the proton is approximately ስንት ነው? 1.67 times 10 the power of 27 negative 27 ኪሎግራም ሲሆን which is 1840 times the mass of the electron. the mass of electron ደግሞ 9.1 times 10 the power of negative 31 ኪሎግራም ስለሆነ ማለት ነው። ስለዚህ 1.6 times 10 the power of negative 1.6 times 10 the power of negative 27 ኪሎግራም አይደለ የፕሮቶን። ኤሌክትሮን ደግሞ 9 times 10 the power of negative 31 ኪሎግራም። ስለዚህ እነዚህ ሁለቱ ሲነጻጸሩ ፕሮቶን በ1840 እጥፍ ይበልጣል ማለት ነው ኤሌክትሮን። ስለዚህ ሞር ማሲቭ ነው ማለት ነው ኤሌክትሮን። ኦኬ ጥያቄዎቹን የፓርት 1 ላይ ያሉ ጥያቄዎች እነዚህ ናቸው። ፓርት 2 3 እስከ 5 ያሉትን እንቀጥላለን። 160 ጥያቄዎች ናቸው እዚህ ቶፒክ ላይ የተዘጋጁ። እነዚህን ሁሉንም ጥያቄዎች አብረን እንሰራለን። ኬሚስትሪ ብቻ ሳይሆን ሌሎች የትምህርት አይነቶችንም እንደዚሁ ከ9ኛ እስከ 12ኛ ክፍል እየሰራ እንገኛለን። እነሱንም እንድትከታተሉ እንላለን። አጋዥ መጽሐፍ አዘጋጅተናል ጥያቄዎቹን የያዘ እንደዚሁም ሾርት ኖት ለጥያቄዎቹ መልስና ማብራሪያ ያለው መጽሐፍ። ይህንን መጽሐፍ በሶፍት ኮፒ ወይም በፒዲኤፍ ማግኘት ከፈለጋችሁ እዚህ ጋር በተቀመጡት አድራሻዎች ጻፉልን። ለዚህ የዩቲዩብ ቻናል አዲስ ከሆናችሁና ሰብስክራይብ ካላረጋችሁ ሰብስክራይብ እያረጋችሁ ቤተሰብ ሁኑ። አብረን እንቀጥላለን። በሚቀጥለው በሌላ ቶፒክ እስከምንገናኝ ሰላም ሁኑ።